Thank you very much. That's right. Calma aí que eu vou fazer alguma coisa. Gente! Espera aí que eu vou usar a Eva. Vai pra perto da porta. Não! Gente, alguém me chama. Tem 45 hunters. Yep. Damn it! Yeah. Alguém mata! Damn it! Are you okay? Thank you. Oh! Damn it! Help! Gente, como é que pode? Help me, please! Mano, Cindy! Yeah, Jeff, you need to make anything down. Go! You need to make anything down. Okay. So look at it and back below. Thank you. Man, it's amazing. Damn it! I think.